Complex the DJ. Transplant. Transplant. Oh, aye, aye, ndinotangelanga. My God, my God, Yesu yo, aye, ndinotangelanga. Oh, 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 you can call me MJ, MJ. Alpha Omega, I'm anyone you could die here. Oyamba watiliza, is my number one. Alpha Omega Yesu, I'm anyone you sunga here. Oyamba watiliza, the covenant keeping God. Kombe mupwanyazo sizifika kwa ine. Mwaswera bwanji amalawi nonse? This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Anyamata a Limpopo andinyanyalira, andinyanyalira kuti, "Comrade Ntanyiwa, inuyo lowani mucheze ndi amalawi, mwafunse kuti aswera bwanji, tsiku lawo linali bwanji, nanga akulimva bwanji dziko la Malawi?" Akuti ndili ndi Yesu wanga, sangandisiye ndekha, ndimadalira Yesu, thanthwe langa lolimba. This is Comrade Ntanyiwa, Limpopo FM, chigawo cha kumadzulotu, pamene nthawi yathu ikuti 20 minutes past 7 pa Limpopo FM. You said you won't forsake me. You wish beside me. That is all that matters. The sun won't smite me, and the moon will not hold me. The flood won't sweep me. God is my anchor. Amalawi, tsiku lanu linali bwanji? Amalawi, musaope. Mkati mwa mtima mwanumo, mutafunsidwa kunena kuti dziko likuyenda bwanji, mukhoza kuyankha kuti chani? Ili ndi funso limene tikubwera nalo pa Limpopo FM, ndiye tikufuna magulu osiyanasiyana, Concerned Citizen, Limpopo FM, Friends of Bon Kalindo, Friends of Ntanyiwa, Nkhanga Zaona, tifuna muyankhe funso limene lili kunena kuti dziko mukuliona kuti likuyenda bwanji pa Limpopo FM. Yesu ndindalangalimba. Muze jabu, ndine mwana wa Yesu. Oh. Akuti muze jabuyo, muze jabuyo kunena kuti ine ndine mwana wa Yesu, ndimadalira Yesu, ndipo ndi thanthwe langa lolimba, ndili ndi Yesu wanga. Mumuuze jabuyo. Yesu ndindalangalimba. Aye, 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 aye. Tikutero pa Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa. Akuti, "Comrade Ntanyiwa, munamuona wa ndevu zonyasa uja?" Nangomuona zonoti uyu ndi ndevu zake zonyasazi anali nawonso kuchikangawo kuwapha anthu aja. Tikuti this is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Akuti mkulu wina Anavala uniform yake yofira, chipewa chake chofira, kumaona ngati angamopyeze Comrade Ntanyiwa. Tikuti akuoneka ngatinso naye anali nawo mgulu lokapha anthu kuChikangawa. Muli bwanji kuMangochi kumene munatutidwa mmagalimoto ndi a Gerard Kazembe kuti mukavotere MCP kuti iwine? Muli bwa manyazi bwa? This is the powerful radio station, Limpopo FM, ndi Comrade Ntanyiwa, chigawo cha mkatikati mwa usiku, pamene tu anthu akucheza akuti Limpopo FM izichezera masiku ano, chifukwa chonena kuti malo osiyanasiyana omwera mowa mdziko la Malawi akuikonda Limpopo FM. Ndeti kuti tizichezera mpaka mbembembembembembembe pa Limpopo FM, kutinso anthu amene amaikonda Limpopo FM malo osiyanasiyana amene akumwera mowa kutakasula matupi nawonso azisangalala. Kodi boma litizuze nde tikalimalima timaganyu tathu tilepherenso kuzisangalasa? Aliya, comrade, imeneyo ndezigwira. Tikutero pa Limpopo FM. This is Comrade Ntanyiwa. Tikuti Amalawi, ngakhalebe tikugona ndi njala, osadya kena kalikonse, koma mtima wathube uoneke zonoti ukusangalala pa Limpopo FM. Tikuti tifuna tikutionjezeni pa Limpopo FM kuti tikhala ndi programu imene tizichezera, ndi tikuwuzani kunena kuti ikhala nthawi yanji mpaka nthawi yanji pa Limpopo FM. Panopa takonza programu yonoti tizicheza ndi andale osiyanasiyana, nyimboso zosiyanasiyana, mpaka mmamawa, mpaka atu titaonesesa kunena kuti boma la sintha. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo. Wakumbukira nyimbo iyi, waikumbukira. Alekaraze watungutari kosaonekera, watungutari kosaonekera, tuone mwezi. Akuti kwani Comrade Ntanyiwa, bwanji osangubwera kusasegula studio yanuyi ku Malawi? Seri wa mapiri. Muli bwanji nonse amene mmagwira ntchito ma radio station osiyanasiyana ku Malawi? Ifetu tilibe nsanje. Aleya Malikano, muli bwanji? Talandirani moni. This is Comrade Ntanyiwa. Abran Panda, talandirani moni. This is Comrade Ntanyiwa. Landirani moni. Akatherine Maulidi, this is Comrade Ntanyiwa. Landirani moni. Ifetu tilibe nsanje. Alinanga ife ku MBC simutipasa moni. Ah, ku MBC mesa ndi MCP yo. Boma likubweralo ife tizalikakamiza kunena kuti MBC isakhale ya chipani china china chilichonse. Anthu asamaname kuti sitikumaimva DP, sitikumaimva DPP, sitikumaimva UDF, sitikumaimva AFORD, sitikuimva MCP, sitikumva ambewe, sitikumva ndani. Ifeyo tizapanga zonena kuti MBC imene chatu imachedwa Malawi Broadcasting Corporation ya Malawi, osati ya Malawi Congress Party. Ndipo MBC tifuna tithese kunena kuti ikhale Chida cha chipani. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Muli bwanji aponi Kalinda? Akuti chani? Ali ni mwana tani? Muli bwanji ana Comrade Ntanyiwa konse kumene muli? Ana Comrade Ntanyiwa, muli bwanji? One G on the beat. Mafumu onse amene mwazungulira ku T/A Chikumbu, talandirani moni. This is Comrade Ntanyiwa, mwana wa dera lanu. Komanso mafumu nonse amene mwazungulira kwa T/A Likoswe, talandirani moni wanu kuchokera kwa mwana wanu Comrade Ntanyiwa. Muli bwanji afumu achaza? This is Comrade Ntanyiwa. Afumu Ntanyiwa, muli bwanji kuchirazulo? Nonse akunguludi, nonse akunguludi, talandirani moni. Mwana wanu uyu kumamunyadira, mwana wanu uyu. Nonse akunguludi ku university, talandirani moni. Muli bwanji kuchiri nthaka famu? Muli bwanji? Mwana wanu weniweni uyu, magazi anu, Limpopo FM. Muli bwanji kwa Gwaza ambewe? Muli bwanji kwa Gwaza? Mbumba yonse ya Gwaza, kwa Gwaza muliko bwanji? Muli bwanji? This is Comrade Ntanyiwa. Muli bwanji kunjerenje kutale, chigawo cha kumadzulo? Tikuti dziko la Malawi lasokonekera. Inuyo maganizo anu ndotani? Likuyenda bwino? Mukudya katatu? Comrade Ntanyiwa. Ku Area 18 tulandirani moni, azibale wa Comrade Ntanyiwa. Ku Area 25 landirani moni, azibale Ntanyiwa. Ku Area 23 landirani moni, azibale Ntanyiwa. Alabo masasaka, pitani mukasake nde muone kuti wakasakayo zosatira zake zikhale zotani. Kodi tu umakhala tu ndi mphamvu ukamachedwa zonena kuti ndiwe nduna ya boma, uli mboma, koma kungoti siku limene iweyo uzangoti wangochoka mboma, unduna ndikutha, umakhala munthu wamba, umakhala ngatinso mvenda amene akugulitsa sapato munsika. Ndeyesererani mukatokosa zibale awo antanyiwawo. Asimukuwapa tiope chani? Abale awo antanyiwala kwa chani? Pitani mukatokosoli ndetimve aimbe telefoni, achimwene kunotu kunabwera adala kadula. Ah. FM, ndikuti boma likubweralo ligwira ntchito, boma likubweralo ligwira ntchito. Nonse amene mwapha Chilima mukupita straight kundende, mufune msafune. Lipoti tisapereka mu nthawi imene, lipoti logwirika tisapereka mu boma limene lolo. Inuyo libiseni lipoti lanulo, koma mupita nonse, mupita nonse, mupita nonse. Nonse mwampha Chilima ndikuwapha anthu 8 aja, nonse mukupita. Panopa ndiye talandira full information. Anthu anakhala pa meeting siku lakuti kumakambirana za Chilima, anthu anakhala pa meeting kumapanga zakuti. Muli bwanji, Michael Usi? Tikutero pa Limpopo FM, tikuti muli bwanji, Michael Usi, amene chichitikire ni imfa ya president wanu wa kuchipani munangokhala chete, munasankha kuluma chala. Chimene chinakupangisani kuluma chalacho, Amalawi akufuna achiziwe. Nde mwayamba kudederuka kwa Vumbwe kumagula chinangwa. Bwanji, mphamvu zikuchepa mthupi? This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Tikuti patatha nthawi yayitala vice president asanadye chinangwa, anaganisa kukagula chinangwa. Kodi mphamvu mthupimo zatamo? Kama mzimu wa Chilima, mzimu wa Chilima, mzimu wa Chilima, abale anga, ndi woopsa kwambiri. Anthu akungovumbuluka kusavuka kumene kucha, timati kusavuka, ati kugula mpiru. Chikhalire nicho amaudya mpiruwo, koma amaugula mwa secret. Koma lero asankha kukaudya, kukaugula mpiru ndikuudya mpiru pamaso pa Malawi, ataone kunena kuti a vice president abwera ndi moto. Koma moto umene undesuyakatu, akuti ndi president a mdziko. Ah, inu munthu mamuna ukakakamire mdziko, mamuna, mamuna ukakakamire mdziko, si umbombo umenewo? Nde ukhale nawo mdziko wako woto. Anthu atenga mapoto, atenga ndiwo, nde tione kuti mdziko uzitakasira chani. Tikuti mwaswera bwanji, Malawi konse kumene muli, madera osiyanasiyana? Mwaswera bwanji? Tsiku lanu linali bwanji? Tsiku lanu likutha bwanji? Ndi programu itu pa Limpopo FM. Andithawira onse, akuti, "Comrade Ntanyiwa, lero ndi weekend, sala nawo, ucheze nawo anthuwa." Ndeti kuti Limpopo FM panopa izikhala 24 hours ali. Koma Limpopo inu ende, inu ndi diru. Amene afuna azichezera pa Limpopo FM azichezera, ndi ufulu wanunso, palibe kuopsezedwa, ndipo musauzidwe kuti musamve nkhanga zaona. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM, chigawo cha kumadzulo. Tsiku lanu linali bwanji? Tsiku lanu likutha bwanji? Mwaweruka bwanji? Nanga mukunjoya bwanji malo osiyanasiyana amene muliwo? Ili Ilitu ndi pempho limene lachoka kwa Amalawi kunena kuti kodi Limpopo FM simungakhala ndi mapulogalamu 24 hours? Ife timakhala tili kumowa, kunjoya, timakhala tili ku Bwandiro, timakhala tili mulikuni kuchigwirizano. Kodi inu mutisiye choncho a Limpopo FM pamene tili muchigwirizano, pamene tikhala tikucheza ndi akuti timakhala tuli modzi ndi ndani achimpira chokulunga? Anthu alemera, anthu alemera, anthu alemera pa mu dziko la Malawi. Alandiratu tikuti mandifi ma 50 miliyoni, ma 50 miliyoni, ma 50 miliyoni, ma 50 miliyoni. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Ndikateronso tisiyane pompa.